Wel heddi ni yn Clwb Rygbi San Clair, gyda ni tŵrnament merched Dan 18, sef y regional tournament, so Rambarth, tŵrnament Rambarth. Mae gyda ni ysgolion ma dros y Rambarth i gyd yn chwarae rygbi a hybu rygbi merched. Yma heddi, mae gyda ni dwy fath o tŵrnament y digwydd. Mae gyda ni fel variation o'r gêm, sef rygbi cyffwrth, touch rygbi. Nawr, mae'r touch rygbi am yr merched sy'n heb chwarae o blaen, so roi cyfle i nhw i trial datblygu sgiliau heb fod yn ofn o'r contact. Llynedd nawr gyda yr hubs, y rygbi hubs, o'n i wedi gweld siwgymen o ferched newydd yn dod i warau touch, achos mae cam lan i contact yn eitha ofnus, ond fi'n credu os chi'n dechrau off gyda touch a mynd mewn i contact fel chi'n datblygu, mae e'n ffordd wych wedyn o hybu'r chwaraeon. Bleser gweld siwgymen y merched yma heddi. Mae dros o 100 o merched yn chwarae'r gêm yma heddi. Mae rygbi, safon y rygbi yn gwelliad y merched, a wrth gwrs fel cydlynydd rygbi yn yr ardal hyn, mae fe'n bwysig bod yr merched yn cael cyfle. Mae sawl aelod o tîm ni wedi dechrau oherwydd y hub rygbi, a fi'n credu mae'r brwdfydedd ar gyfer rygbi yn ein ysgol ni nawr wedi tyfu oherwydd y rygbi hubs, sy'n dechrau oedran ifancach hefyd. Ni ystod mae'n hybu'r gêm, ta pwy fath o rygbi chi'n chwarae, mae chi fod yn cyffwrth, tag neu contact. Mae fe'n bwysig bod pawb yn cael cyfle chwarae a datblygu ar ei amser ei hunain.